Kita akan berbincang langsung dengan Yaza Azahra, anggota Panwaslu yang saat ini tengah berada di Selangor, Malaysia. Selamat sore, Bu Yaza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Pak, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Bu Yaza yang menemukan adanya dugaan surat suara yang sudah tercoblos ini. Ini informasi awalnya bagaimana, lalu faktanya di lapangan itu seperti apa, Bu? Ya, jadi kronologisnya bukan saya yang menemukan secara langsung. Jadi kronologisnya adalah saat ini saya bersama dengan 3 orang tim lainnya sedang bertugas mengawal pergerakan surat suara yang melalui metode KSK, kotak suara keliling di wilayah Selangor dan Perak. Kemudian sekitar pukul 12.48, 12.49 saya dihubungi oleh seorang anggota dari Sekber Satgas BPN 02, Padi Prabowo Sandi atas nama Parlaungan, menelpon saya melalui via WhatsApp bahwasannya ada dugaan penimbunan surat suara di sebuah lokasi yang berada di Taman Sungai Tangkas di daerah Selangor ini. Nah, begitu mendengar pesan tersebut, saya langsung putar balik arah. Saat itu saya berada di Kajang, langsung menuju ke lokasi yang jaraknya sekitar 20-30 menitan. Dan ketika saya tibanya di lokasi tersebut, itu adalah sebuah ruko tidak berpenghuni yang berisi surat suara pemilu serentak. Dan saat itu di lokasi juga sudah ada tim dari Satgas Sekber Padi BPN 02. Oke, Bu, sebelum itu saya mau nanya dulu, surat suara yang ditemukan tersebut, apakah surat suara tersebut resmi dari KPU? Ya, saya sudah, jadi ada beberapa karung yang sudah terbuka. Nah, karung yang terbuka tersebut kita buka dan itu merupakan surat resmi valid yang akan dikirimkan kepada para calon pemilih kita yang menggunakan metode pos. Ya. Dan itu beralamat semuanya. Ada yang di Bangi, ada yang di Selangor, ada yang di Kajang. Dan itu bernamakan WNI kita yang ada di wilayah yurisdiksi KBRI Kuala Lumpur. Ya Bu, ketika dilakukan pengecekan ke lokasi ada berapa banyak sebetulnya surat suara yang sudah tercoblos, dugaannya begitu? Ya, jadi di lokasi pertama yang saya jumpai, yang saya datangi ya, di lokasi pertama yang ada di Sungai Tangkis itu, di Sungai Tangkas tersebut kurang lebih sekitar 10 sampai 20 ribu surat suara Presiden dan DPR RI Dapil 2. Oke, Bu. DKI 2. Oke, ketika Ibu tadi bilang putar balik karena sudah mendapatkan informasi dari anggota Sekber gitu. Kita putar balik mendapati surat suara di ruko itu. Nah, kondisinya apakah surat suara tersebut sudah keluar dari karungnya atau Ibu melihat sendiri ada orang yang masih mencoblos, Bu? Oh, tidak. Di lokasi pertama yang saya datangi itu surat suaranya ada yang di dalam karung dan karungnya sudah terbuka. Nah, yang kami lakukan adalah mengambil sampel dari karung tersebut dan membuka, di mana isi dari surat suara Pilpres yang sudah kami ambil sebagai sampel itu sudah tercoblos. Dan yang untuk DPR RI juga sudah tercoblos. Kemudian kami ambil lagi sampel di bag coklat ada yang digembok. Gemboknya itu resmi gembok yang digunakan oleh panitia KPPSLN ketika mereka menyusun amplop-amplop yang akan dikirimkan kepada pemilih. Gembok itu saya tahu persis itu resmi. Dan itu ketika kami ambil sampelnya itu belum dikerjai, masih kosong, masih rapih. Belum apa-apain. Ketika menerima informasi itu kan gedung dalam kondisi tertutup ya Bu ya. Bagaimana waktu itu pihak Panwas untuk masuk ke dalam dan menemukan tumpukan surat suara dalam karung itu, Bu? Benar, ketika saya datang itu posisi dari rukonya sudah terbuka ya, jadi dia sudah ada yang membuka sebelumnya berarti Bu? Pintu tarik ya, jadi sudah ada yang membuka. Menurut pengakuan dari anggota Sekber, mereka mengecek dulu melalui jendela yang ada, bahwasannya memang betul di situ ada tumpukan surat suara, karena mereka tidak berani langsung menceroboh karena takut terkena dengan hukum aparat keamanan setempat. Ya, jadi mereka setelah mengecek ke dalam ada sesuatu yang diduga surat suara, mereka masuk melalui jendela yang tidak berjejak, kemudian membuka dari dalam. Jadi dari dalam itu bisa dibuka tanpa dirusak
ya gitu. Jadi sudah kebuka. Oke, Bu, untuk surat suara yang tadi disebutkan diduga dicoblos terlebih dahulu, ini surat suara yang untuk diperuntukkan di TPS atau yang metode pos? Ya, saya bisa pastikan ya, surat suara tersebut adalah surat suara pos. Kenapa saya katakan begitu? Karena semua berada di dalam amplop, yang mana amplop tersebut bertuliskan alamat WNI yang tersebar di seluruh Malaysia. Kalau dia surat suara TPS, itu sudah tentu tidak beramplop, dan surat suara KSK juga tidak beramplop. Yang ada hanya surat suara asli berwarna kuning dan abu-abu bertanda tangan ketua KPPSLN-nya. Jadi sudah dipastikan itu semua pos. Bu Yaza, nanti kita masih lanjutkan perbincangan kita, tapi usai jeda berikut ya Bu ya, tetap bersama kami. Kami kembali sesaat lagi. Kita akan kembali ke Ibu Yaza Azhara, anggota Panwaslu yang saat ini tengah berada di Selangor, Malaysia. Bu Yaza? Bu Yaza? Iya, siap Pak. Oke, Bu Yaza, gudang atau ruko tempat menyimpan surat suara itu sebenarnya statusnya apa? Anda sudah mengetahui itu? Bagaimana Pak? Mohon diulangi. Gudang atau ruko yang dipakai sebagai tempat penyimpanan surat suara itu apa statusnya? Anda sudah mengetahui informasi soal itu? Statusnya? Ya. Maksudnya status kepemilikan milik siapa? Ya, milik siapa? Oh, ya. Pihak kepolisian, kita sudah menanyakan hal ini kepada pihak kepolisian Sungai Tangkas, bahwasannya ini lot siapa, kepemilikan siapa. Pihak kepolisian juga masih membutuhkan waktu untuk mencari tahu owner dari shop lot tersebut. Jadi belum kita ketahui siapa yang memiliki. Baik. Bu, ketika datang ke sana kan Ibu mendapatkan informasi dari Sekber salah satu pasangan calon. Nah, apakah ketika datang ke gedung ataupun ke tempat penyimpanan surat suara itu didampingi oleh kedua sekber dari masing-masing calon, Bu? Tidak, saya berangkat sendiri. Karena saat itu saya sedang bertugas, karena kami barusan saja meluncur dari KBRI untuk mengawal pergerakan kotak suara keliling yang akan beredar di seluruh kawasan Selangor, terutama di pabrik-pabrik yang memiliki pekerja migran Indonesia dan juga yang ada di Perak. Ini merupakan merupakan tahapan kedua dari kotak suara keliling di Kuala Lumpur. Bu Yaza begini, ketika ada suatu permasalahan seperti ini terjadi, ketika Bu Yaza datang ke sana sebagai Panwaslu, terus melihat ada dugaan kecurangan, secara mekanisme apakah seharusnya membawa saksi netral atau bagaimana, Bu? Harusnya ya di dalam proses ini harus bagusnya itu disaksikan oleh pendukung 01 juga. Tapi karena itu situasinya genting, saya hanya merekomendasikan untuk memanggil pihak kepolisian setempat agar segera diamankan, agar tidak ada banyak pihak-pihak lagi yang di luar dari itu yang kita tidak tahu ya memiliki kepentingan tertentu akan mengobrak-abrik dan sehingga proses penyelidikan menjadi terganggu. Situasi genting yang Bu Yaza maksud tadi apa, Bu? Ya itu kan kericuhan ya mulai terjadi karena menemukan shock, adalah di situ ekspresi-ekspresi shock dari para pendukung paslon 02 dan juga hal itu mengejutkan juga bagi kami sebagai pengawas yang saat ini sudah maksimal dalam mengawasi proses pengiriman surat suara baik itu melalui pos maupun KSK. Ya, Bu Zara, saya ingin kembali tertarik menanyakan soal gedung tadi, Bu ya. Gedung tadi itu apakah gudang itu jauh dari keramaian? Apakah mungkin orang sekitar ada security ataupun pihak keamanan yang melihat seperti apa aktivitas di sana, lalu lalang yang sering datang ke sana, Bu, sebelumnya? Ya, ini di kawasan agak ke dalam ya, Kajang Utama. Itu kawasan perumahan yang notabene relatif sepi. Di lokasi pertama itu cukup sepi dan berdasarkan keterangan dari pihak kepolisian, rumah di situ, di sekitar situ itu kalau malam itu sudah gelap gulita, tidak ada penerangan di jalan-jalannya. Bu Yaza, kami ingin mengonfirmasi, setidaknya kami mendapatkan 2 video. Satu tempat lokasi penggerbekan, kemudian ada tas besar berwarna hitam, diangkat surat suara sudah tercoblos. Video lain menunjukkan bahwa ada beberapa orang yang dalam proses mencoblos.
Ya. Ini di lokasi yang sama dan apakah video itu terkonfirmasi benar, Bu? Ya, itu yang video yang kedua yang ada orang mencoblos itu di lokasi kedua, itu di Bandar Baru Kajang. Ini yang saya sekarang berada di sini. Oke. Nah, ini saya sekarang berada di lokasi kedua. Setelah saya tadi membuat report polis, laporan polisi, saya langsung meluncur ke lokasi kedua. Di lokasi kedua ini situasinya sekitarnya cukup ramai, tetap itu agak ke dalam ya, ke perumahan masyarakat, dan di sebelahnya itu ada konstruksi sedang membangun, dan itu di lantai 2 rumah ruko. Dan itu di dalam ada beberapa keluarga yang tinggal. Nah, saat mereka datang itu sedang dilakukan proses pencoblosan secara ilegal, dilakukan oleh orang Indonesia. Yang mencoblos ini WNI, Bu? WNI? Ya, WNI. Ordernya dari siapa, Bu? Apa sempat Ibu menanyakan itu, Bu? Permintaannya dari siapa? Bagaimana? Mereka diperintahkan oleh siapa untuk mencoblos surat suara secara ilegal, itu permintaan dari siapa? Apakah menyebutkan nama seseorang? Tidak, jadi ketika saya datang itu masyarakat yang mencoblos tadi itu sudah lari, sudah kabur, sudah tidak ada. Nah, tapi saya juga mendapat real video, real time-nya ketika mereka menggerebek yang pertama kali ke rumah lokasi kedua ini. Nah, tapi ketika saya datang itu sudah tidak ada. Oke. Di video yang satu lagi ini ada 2 wanita menggunakan hijab sedang mencoblos. Nah, itu kan direkam tuh, Bu. Ya. Nah, direkam. Nah, ini ketika datang ke sana ada orang yang merekam, mereka kok masih tetap masih tetap mencoblos. Apakah mereka tidak mengetahui bahwa hal itu ilegal atau gimana? Saya rasa sudah mengetahui ya. Cuman kita tahulah masyarakat kita di Malaysia ini mungkin karena tentu menurut pengakuan mereka itu dibayar satu surat suara itu 50 sen. Yang membayar itu permintaan siapa, Bu? Maksudnya yang memberikan uang itu siapa? Yang membayar itu yang nyuruh nyoblos itu. Nah, tapi siapa orangnya tersebut tidak diberitahu oleh yang ada di lokasi tersebut yang melakukan proses pencoblosan. Nah, itulah yang menjadi penyelidikan kita untuk lanjutan siapa orang oknum-oknum yang memerintahkan. Oke, itu dicoblos dan kejadiannya hari ini, Bu, pencoblosan itu? Iya, Pak. Kejadiannya hari ini. Berdasarkan data video yang direkord, Bu, apakah ada informasi pencoblosan itu dilakukan kapan, Bu? Kalau yang di rumah kedua kami datangnya hari ini, jadi tahunya adanya hari ini. Mungkin di hari-hari sebelumnya sudah dilakukan karena beberapa bags itu sudah tercoblos. Jadi bisa diperkirakan bukan satu hari ini aja, sudah dilakukan beberapa hari yang lalu. Oke. Bu, Bu, ketika Ibu bertemu dengan orang yang sedang mencoblos, di situ juga kami lihat ada beberapa orang. Apa saja sih, Bu, keterangan yang mereka sampaikan, Bu? Keterangan yang mereka sampaikan itu saja, pengakuannya disuruh, kemudian dibayar 50 sen per satu surat suara. Oke. Jadi, Bu, total surat suara kan tadi Ibu mengatakan yang sudah dicoblos, kalau tidak salah saya mencatat sekitar 10 sampai 20 ribu begitu ya, Bu ya? Kemungkinan tidak, surat suara yang berada di lokasi pertama itu sekitar 10 sampai 20 ribu. Yang Tapi kedua? berapa yang sudah dicoblosnya itu separuh belum sampai. Oh, separuhnya belum sampai. Nah, total yang sudah tercoblos berapa, Bu, di 2 lokasi ini, Bu? Sekitar kalau yang di lokasi pertama itu terutama di bag hitam ya, bag plastik hitam, itu mayoritas sudah tercoblos dan itu sekitar 5 ribuan. 5 ribuan? Kurang lebih. Ya. Kalau yang di lokasi kedua, lokasi kedua ini yang sudah tercoblos, yang di lokasi kedua mungkin lebih dari 10 ribu. Bu, ketika melihat atau memeriksa surat suara yang sudah tercoblos, apakah pilihannya itu beragam, capres 1 ataupun capres 2 dan calegnya pun beragam atau hanya tertentu saja? Ya, beragam. Jadi kalau yang di lokasi pertama itu sampel yang kami ambil, kalau pilpresnya itu 01, tapi kalau lembar calegnya DKI Dapil 2 itu Nasdem nomor urut 3. Tapi kalau yang di sini, yang di lokasi kedua itu presidennya tetap 01, tapi DPR-nya Nasdem caleg nomor 2.
Oke. Bu Yaza, mungkin Bu Yaza sebenarnya bisa menjelaskan meskipun tadi menemukan ada surat. Maaf, saya revisi sedikit. Yang untuk yang kedua itu ada Nasdem dan juga Demokrat. Ya, Demokrat nomor urut 3. Oke. Nah, dari video yang kami ingin mengonfirmasi lagi dari video yang sempat viral itu kan ketika datang ke tempat lokasi itu kan banyak orang di sana. Nah, itu tuh siapa aja, Bu? Yang ikut mengangkat surat suara. Pak. Ya, ketika menggerebek lokasi ini, di sana kan di video itu ada beberapa orang, ada yang mengangkat surat suara, kemudian memperlihatkan mana yang dicoblos, ada yang mencoba membuka karung. Nah, ini tuh siapa, Bu? Nah, mereka itu adalah anggota dari Sekber, Sekretariat Bersama yang terdiri dari beberapa partai koalisi, Badan Pemenangan 02. Nah, ramai. Di Malaysia itu sangat ramai jumlahnya. Itu video yang Ibu dapatkan ataukah ketika video itu direkam Ibu ada di sana, Bu? Yang pertama ya saya ada di sana, yang kedua saya tidak ada. Saya datangnya sore ini tadi sekitar itu yang video yang mana Ibu maksud Ibu ada di sana, yang mana Ibu maksudnya, Bu? Yang pertama. Yang di gudang itu, Bu ya? Yang di gudang, iya. Oke, nah dalam kasus seperti ini, Bu, katakanlah memang sudah terjadi ada dugaan pencoblosan. Bisakah itu dibongkar bukan oleh orang yang berwenang, Bu? Artinya dalam hal ini Panwaslu? Wah, kita tidak tahu ya, itu masih dalam proses pengusutan karena kita bisa lihat pergerakan surat suara itu dari mana ke mana. Jadi dari rute perjalanan itu dan waktu pengirimannya serta pengakuan dari saksi-saksi nanti yang ada baru bisa kita simpulkan siapa. Untuk saat ini kami sarankan jangan berspekulasi dulu agar tidak memperkeruh suasana karena saat ini juga sedang berlangsung proses pemungutan suara KSK sehingga tidak mempengaruhi psikologis masyarakat Indonesia yang ada di Malaysia ini. Oke, Bu, saya ingin bertanya satu lagi mengenai mekanisme pengiriman. Ini kan surat suara yang dikirim melalui pos. Berarti dari PPLN ini seharusnya langsung ditujukan kepada WNI yang memiliki hak pilih, begitu? Tidak dipul di suatu tempat terlebih dahulu? Oh tidak Pak, jadi prosesnya alurnya itu dari KBRI, kemudian pergi ke kantor pos Daya Bumi yang ada di area Pasar Seni, kemudian menuju ke pusat mail nasional yang ada di Shah Alam. Nah kemudian dari sana baru didistribusikan ke distrik-distrik yang menjadi pusat huni dari masyarakat Indonesia. Baik itu apartemen, perumahan, karena esensinya dari pos itu adalah kita memfasilitasi masyarakat Indonesia yang memiliki kesulitan untuk menjangkau lokasi-lokasi TPS yang nantinya hanya ditempatkan di Kuala Lumpur gitu. Nah jadi itu dikirimkan ke distrik-distrik yang ada di wilayah. Melihat bentuk dari karung-karung yang ada itu adalah karung-karung pos yang sudah disusun oleh panitia di KBRI, dimasukkan ke dalam karung, kemudian itu tidak melalui pos, itu mungkin langsung dibawa ke gudang gitu. Jadi tidak ada melalui pos, karena kalau melalui pos itu akan berada di kardus. Baik. Di kardus. Terima kasih Ibu Yaza Azhara, anggota Panwaslu yang saat ini tengah berada di Selangor, Malaysia.